Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ala ibadillahi sholihin wa ba'du. Faqala Allah Ta'ala fi kitabil karim subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kunu fid dunya adiyafan wattahidu al masajida buyutan. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin asyakirin alhamdulillah. Jamaah salat rubuh Masjid Al-Muttaqin Kemiri Sewu rahimakumullah. Monggo kita tansah bersyukur, tansah matur nuwun, tansah berterima kasih dumateng Allah. Kula lan panjenengan pinaringan umur panjang, pinaringan sehat. Sinaosa sehate wong umur panjang niku anggere sampun saged tindak boten sempoyongan. Saged bernapas kanthi nyaman menika pun luar biasa. Panca inderanya banyak berkurang menurun, tetapi insya Allah semakin menurun panca inderanya, semakin meningkat kualitas rohaninya sehingga saged enteng nindakaken ibadah, saibadah ritual, ibadah mahdhah, salat, puasa, zakat, haji, lan ugi ibadah sosial. Raos enteng menika jalaran saking lebet menika wonten kebutuhan. Butuh dumateng Allah supados karunianipun awujud umur panjang lan sehat menika saged nambahi kesayangan. Jadi bukan sekedar umur panjang tapi umur panjang yang berkah. Berkah menika bertambahnya kebaikan. Menawi boten wonten saking lebet perasaan butuh ya kepada Allah untuk bertambahnya kebaikan, mbok pilih anane ya mung saya suwe, saya tuwa, saya abot, saya angel, saya berat. Maka marilah kita bersyukur pagi ini kita dapat berkembali, berkumpul, ya, melaksanakan sholat subuh berjamaah. Kita lanjutkan dengan taklim, kajian sepintas, ngantos mbok pilih nenggo wanci suruh menika duha, nanti duha di awal waktu ba'da suruh. Jamaah rahimakumullah, ingkang kita waos kala wau surat Al-Isra ayat setunggal. Wonten salat subuh rakaat sepisanan menika kula sempataken maos menika. Lajeng kula waos malih wonten muqaddimah lan mengke panjenengan kula aturi sareng-sareng qiraah atau tilawah. Dikandung maksud agar kita bisa paling boten 3 in 1. 3 in 1 itu 3 dalam 1. Kita saking-sakingipun dumateng Allah Subhanahu wa taala kepingin DDP, kepingin tawarruf, kepingin munajat. Tema pagi ini oleh takmir atau panitia kita diminta untuk mengupas soal Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam rangka perbaikan kualitas penghambaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Hari ini tanggal 28 Rajab. Pengetan utawi tadzkirah Al-Isra wal Mi'raj menika secara aklamasi, secara pensepakatan konon peristiwa Isra Mi'raj itu tanggal 27 Rajab. Meskipun janipun nggih ora penting tanggale, ya. Ora penting perayaane.
Tetapi yang terpenting adalah peringatan dalam arti pembelajaran. Apa hikmah pembelajaran yang bisa kita ambil dari peristiwa Isra Mi'raj, peristiwa nuzulul Quran, peristiwa hijrah, peristiwa maulid, yang kira-kira bisa menjadikan pembelajaran untuk perbaikan kualitas penghambaan kita kepada Allah, bukan hanya Isra Mi'raj, tapi seluruhnya, seluruh peringatan hari besar Islam, PHBI, apalagi yang sudah mengakar di tengah umat kita ini, seolah-olah menjadi satu hari besar. Disebut memang hari besar, padahal sesungguhnya bukan hari besar dalam arti hari Idul Fitri atau Idul Adha, bukan. Tapi hanya untuk dimanfaatkan momentum ini menjadi pembelajaran agar ada peningkatan kualitas penghambaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mila wonten awal kita sebataken Al-Isra wal Mi'raj itu sesungguhnya hikmahnya itu apa? Pembelajaran yang bisa kita ambil apa? Seluruhnya hari besar Islam yang populer terkenal 4 itu sesungguhnya adalah untuk meningkatkan kualitas penghambaan kita kepada Allah. Hanya tema-temanya yang kalau Al-Isra wal Mi'raj, kata kuncinya adalah minal masjid ilal masjid. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, dan seterusnya. Monggo supados dados ibadah kita bersama, ayat ini kita baca, kita lesankan, agar lesan kita terbiasa untuk mengatakan apa yang dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kirang menapa tenggen salat sampun kita waos. Di dalam muqaddimah taklim saya sampaikan, dan Bapak Ibu kula aturi maos ugi. Monggo kula dherekaken, kula rumi ini panjenengan kula aturi nirakaken. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Alhamdulillah, 3 in 1 kita baca di sholat subuh rakaat pertama, kita bacakan di muqaddimah taklim. Taklim itu artinya penguatan ilmu, maksudnya supaya ilmu itu menyinari amal kita. Jadi amal dan praktek kehidupan kita itu kita terus sinari dengan ilmu. Kemudian ibu bapak kula aturi mau sareng-sareng menjadi ibadah kita membaca apa yang dikatakan oleh Allah. Al-Quran itu kalamullah muta'abadun bi tilawatihi. Itu kata-kata Allah. Kalau kita itu mengatakan apa yang dikatakan Allah, itu bernilai ibadah dan berpahala. Kalau sering sampaikan, sak rupa-rupa panjenengan ngendika apa sing dadi pangandikanipun Allah menika diganjar. Misalnya tesih wonten sing grodal-gradul mboten pase, keporo isih klerak-kleru ning mboten sengaja, mboten usah dados masalah. Imam misalnya membaca lupa atau kleru membacakan kata-kata Allah, firman Allah menika mboten usah dados masalah. Lumrah jenenge wong kleru, wong lali. Asal jangan disengaja. Mila alhamdulillah, pagi ini yang kita baca
topiknya berkisar di seputar Al-Isra'u wal Mi'raju. Yang konon peristiwanya terjadi betul-betul, tetapi menjadi perdebatan kapan sejatine. Lajeng pensepakatan waktune 27 Rajab. Banyak yang tidak mengatakan bahwa 27 Rajab wonten ingkang ngendika nek malah ning bulan Ramadan. Tidak penting. Tidak penting kapannya, tetapi menjadi penting pembelajarannya, hikmahnya. Milo jangan sampai Isra Mi'raj, Maulid Nabi, hijrah, nuzulul Quran itu digebiar-gebiarake sebagai perayaan, tapi miskin atau kering dari pembelajaran. Maka kula le ngistilahke ya ora apa-apa menjadikan Isra Mi'raj, nuzulul Quran, hijrah dari Mekah ke Madinah Nabi peristiwanya, atau maulid sebagai peringatan, bukan perayaan. Peringatan itu bagaimana kita manfaatkan itu menjadi hikmah-hikmah, pelajaran apa, perubahan apa yang hendak kita, sehingga nek jadi perayaan sing penting gebyare, sing penting ramene dan sebagainya, sementara kosong dari hikmah pembelajaran, ini bisa menyimpang memang. Maka berbagai kritik, Nabi tidak mempraktekkan peringatan nuzulul Quran, peringatan Isra Mi'raj. Iya memang. Kita juga tidak merayakan, tapi memperingati. Bahkan negara kita Indonesia memfasilitasi berbagai hari itu, meskipun namanya hari besar, tapi maksudnya bukan sebagai perayaan. Hari raya umat Islam itu hanya 2. Yang lain ya peringatan itu menjadikannya sebagai momentum agar kita belajar. Supaya juga jangan lupa bahwa Isra Mi'raj itu terjadi. Tapi jangan lupa pembelajarannya apa. Hikmahnya, panjenengan wau sampun nglesanake. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Inilah inti pembelajarannya, minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, dari Masjid Al-Haram di Mekah sampai ke Masjidil Aqsa di Palestina. Lah kula lan panjenengan boten Al-Haram boten Al-Aqsa ning yo diambil minal masjid ilal masjid. Jadi hikmah pembelajarannya terpenting peringatan Al-Isra wal Mi'raj adalah bagaimana kula lan panjenengan menika nguri-uri masjid. Seolah-olah ki yo ming urip ki mingantarane dari masjid ke masjid. Dari masjid mutakin ke masjid mutakin lagi, karena memang tidak pindah atau pindah ke masjid yang lain. Dan seolah-olah hidup kita itu hanya menunggu untuk pergi ke masjid, kembali ke masjid. Maksudnya nopo? Masjid kita jadikan rumah kita. Rumah kita bersama, mboten ming rumah kita sendiri. Nah, rumah panjenengan sing dibangun nganti miliaran niku rak rumah panjenengan sendiri. Dan tidak bisa diakui orang lain kebersamaan. Maka hikmahnya jangan lupa, mari kita jadikan masjid kita itu menjadi rumah bersama. Pusatnya umat. Didandani sing apik, urun sedekah ki sing apik, sing sithik napa sing kathah? Ya sing kathah ben mesjide megah, nyaman. Ya. Membahagiakan, menggembirakan anak-anak kecil, remaja juga difasilitasi supaya betah. Minal masjid ilal masjid. Di masjid itu apa? Aktivitas utamanya munajat kepada Allah. Munajat kepada Allah konkretnya apa? As-sholah. Yang paling abdol di masjid as-sholah itu apa? As-sholawat al-khamsu. Sholat yang 5. Luhur, asar, maghrib, isya, dan subuh. Demikian juga hari besar dalam tanda kutip. Saking-sakingnya pun negara kita itu memfasilitasi peringatan-peringatan kejadian penting itu dilibur ke tanggal abang. Ya, disebut hari besar.
Ini jangan terjebak, maksudnya hari besar bukan hari raya. Besar itu ya raya, tetapi udah kita abaikan. Bukan al-aid itu, bukan aid. Ya. Sebentar lagi kita akan manjing ing wulan Ramadan, ada nuzulul Quran. Apa pembelajaran nuzulul Quran? Turunnya Al-Quran sudah dari Allah lewat malaikat Jibril ke hati Nabi Muhammad SAW. Maka bagaimana Al-Quran itu juga turun ke hati kita, menyinari hidup, menjadi petunjuk. Dan bagaimana Ramadan yang tinggal 1 bulan 2 hari itu betul-betul menjadi bulan Al-Quran. Bukan sekedar bulan puasa. Kalau Ramadan bulan puasa, cenan. Kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'alakum tattaqun. Itu bulan yang dipuasai. Kenapa dipuasai? Karena bulan itu bulan istimewa. Kenapa istimewa? Karena bulan itu bulan diturunkannya Al-Quran. Maka Al-Quran itu istimewa, Ramadan pun menjadi diistimewakan. Maka kita disuruh mempuasai 1 bulan penuh. Ono kalane 29, ono kalane 30. Sesuk ketoke 29 nek miturut petungane hisab. Hakiki Muhammadiyah itu 29. Tetapi bisa jadi berbeda karena bisa saja nanti ada yang menghitung 30. Nek ming 29 ora 30 ora apa-apa. Asal aja 28 karo 31. Ora ono bulan Komariah kok 28 kaya Februari utawa 31 kaya Januari. Ya. Marratan tis'atan wa isrina wa marratan salasin, sekali 29, sekali 30. Sehingga sering kita sampaikan kalau nanti terjadi Ramadan itu berbeda, nek berbeda awalnya ora pateo, soalnya ming tanggal 1 Ramadan. Ya. Sing bisa berbeda itu nanti akhirnya, sehingga menentukan tanggal 1 Syawal. Apabila 1 Syawal nanti berbeda, nek ming kaceke sedina, mboten 2 dina, mboten 3 dina, apa meneh 4 dina, mboten napa-napa. Jadi ibu-ibu langkung-langkung selalu sering kita ingatkan, mengko mbok menawa badane ora bareng, badane ora padha, badane beda, ora susah heboh. Ora usah dadi masalah. Dasare sing bisa dadi masalah iki nek badane ora sida. Nek badane ming beda ora apa-apa. Kembali pembelajaran nuzulul Quran, bagaimana kita menjadikan Ramadan itu bulan Al-Quran, dan bagaimana Al-Quran itu bukan hanya turun ke hati Muhammad SAW, tapi kita turunkan, kita manjingkan ke hati kita. Itu hikmah dari peringatan Hari Besar Islam. Habis itu nanti ada 1 Muharram, ada peristiwa hijrah. Hijrah terjadi. Ya konon akhirnya untuk penanggalan ditanggali sebagai 1 Muharram. Persisnya juga bukan tanggal 1 Muharram. Sehingga 27 Ramadan, 27 Rajab, tanggal 1 Muharram. Ora pateo penting dinane lan wektune. Sing penting peristiwanya menjadi inspirasi mengubah kita. Bagaimana Nabi itu berani ngungsi. Nabi dan sahabatnya itu mengungsi. Mengungsi mboten karena ming pados pangupa jiwa, mboten. Tapi mengungsi karena memang diancam patine dan diperintah untuk Allah untuk sebuah hikmah terjadinya at-taghyir, perubahan. Bagaimana kita memperingati peristiwa 1 Hijrah itu? Kita juga hijrah. Ning hijrah kita tidak perlu dari Kemiri Sewu ke Suriname misalnya. Ya. Cukup hijrah dari kurang baik menjadi lebih baik lagi, dan ini tugas pribadi. Ya. Bagaimana terjadi efektivitas perubahan? Awake dhewe iki kon berubah. Berubah iki ben dewasa, adil, disiplin, ya berubah ke arah yang lebih baik. Dengan demikian pembelajaran peristiwa hijrahnya Nabi itu untuk kita sekarang, bagaimana kita itu menjadi berubah ke arah yang lebih baik. Saya suwe, saya tuwa, saya sae. Saya sae nopo ne? Spiritualnya, ruhaninya, bukan jasmaninya. Panca inderanya saya suwe, saya tuwa, saya krepo.
saya suda paningale, saya suda pamirenge, mripate rada blaur, kupinge rada budheg. Ya, lesane ya rada kelu. Tapi bukan itu. Bagaimana terjadi efektivitas perubahan menuju lebih baik, perubahan semakin lama semakin tua, semakin tambah usia, semakin bertambah kebaikannya, semakin perhatian terhadap jodohnya, pasangannya. Semakin perhatian saya tresna saya gemati yang mutaken menika para mbah kakung mbah uti saya tua nek bisa ya saya tresna saya gemati aja saya tua ming saya disingkang-singkang turune ora bareng kamare pisah ya nek bab turu mono ora bareng ya ora apa-apa ning le gemati karo le tresna menika ditingkatke ya sapa aruh mbah kakung nyaman mboten misalnya saben hari dikaruke Mbah Uti lagi apa dijawab lagi masak Mbah Kakung misalnya orang takon badak ngopo misalnya ya, itu al-hijrah ya. Kemudian al-maulid nanti Rabiul Awal Nabi katanya konon lahir 12 Rabiul Awal juga tidak ada yang persisnya tanggalnya ora pateo penting ning peringatannya menjadi penting. Sesungguhnya adalah pembelajaran bahwa telah lahir utusan Allah namanya Muhammad dan itu al-uswatu wal qudwatu. Uswah itu teladan contoh. Ora kudu persis, ora kudu memper banget, tetapi ada usaha untuk kita itu meniru keteladanan beliau. Akhlaknya. Al-qudwah, qudwah itu kepeloporan. Di dalam masjid, di dalam kampung, di dalam organisasi itu butuh sekali kepeloporan. Jiwa kepeloporan itu 3 yang terpenting. 1, umpama angel we tetep wani. Gelem angel. Iya. Nek ora gelem angel ki yo ganjarane saka pundi? Pak Dukuh ngurusi cah yatim. Angel mboten Pak Dukuh, angel ning gelem kangelan. Kang kelangan ya wani cucul. Gelem kangelan, wani kelangan. Loro niku penting. Ditambah siji pantang mutungan. Wong arep dadi takmir kok mutungan. Ayo masjid ora makmur. Karang aku dadi takmir ning ora oleh dadi imam. Dudu ora oleh. Imam itu ora kudu takmir. Imam itu yang paling kualitas Qur'annya. Kalau Qur'annya sama, yang paling ngamalkan sunnah. Kalau ngamalkannya sama, yang lebih dulu hijrah, maksudnya ya lebih dulu hijrah, konteksnya zaman itu. Hijrahnya lebih dulu walaupun nom, luwih berwenang. Kalau hijrahnya bareng, maka yang paling gede umure, akbaruhum sinan. Sing wong tuwa luwih abdol niku ya pancen. Ning nek ana wong nom sing luwih bagus qiraahnya, bacaannya, sak kelakuane ya yang berwenang itu, tapi tidak harus kemudian pingsut dan sebagainya. Ini normatif. Jadi kangelan ya wani, kelangan ya gelem, tur ora gampang mutungan. Itu al-qudwah. Jadi Bapak Ibu sekalian, pagi ini kula dipun dawuhi dening panitia menguraikan Al-Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam rangka memperbaiki kualitas penghambaan. Jadi ya nuzulul Quran juga memperbaiki dari sisi Quranisasi. Qur'ane ben munda, apalane, ya, penyinarannya. Maulid juga. Ini kadang-kadang yang repot malah semuanya menjadi perayaan. Yal'abuna fihi ma wa yafrahun, untuk bermain-main, untuk berpesta pora. Jadi peringatan Maulid, peringatan Isra Mi'raj, peringatan hijrah dan sebagainya bukan gebyare, bukan main-mainnya dalam rangka Isra Mi'raj kita adakan lomba balap karung misalnya. Bukan itu. Walaupun tentu saja di dalam rangka untuk menggembirakan pada anak-anak kecil bisa saja, tetapi yang lebih sesungguhnya peringatan untuk peningkatan kualitas penghambaan adalah apa yang kita bisa ambil. Ibu bapak,
Minal masjid ilal masjid ini yang terpenting. Piye kula panjenengan ki saya suwe saya tuwa saya kumantil kantil atine kaya digantungke ning masjid, kangen masjid bareng-bareng berjamaah. Supaya saya suwe saya tuwa saya tambah sangune, saya sadar butuh marang Allah, saya eling nek bakale mati. Sapa sing arep ora mati? Maka marilah kita jadikan masjid ini rumah kita bersama, kita hias sebagus mungkin, senyaman mungkin, kita isi semakmur mungkin dengan berbagai aktivitas orang meng sholat. Nah, perlu ya ada seksi seni budaya, ada seksi sosial, ada seksi olahraga. Alhamdulillah ning pelataran masjid ono pingponge. Nek perlu sepak bola mini, Pak. Ya. Dan inilah inti pembelajaran atau al-hikmah al-isra'u wal mi'raj. Sadar bahwa kita itu butuh masjid. Rumah masing-masing itu rumah pribadi. Tapi ini rumah bersama. Ya. Dan silahkan urun sak bisane, sak kuate, sak mampune, sak duwene. Sing ora duwe materi ora saling sem arep urun materi urun duit wong ora duwe duit kok arep urun duit. Urune urun memakmurkan, urune urun menata, melu reresene. Masjid akeh sawange ya aja mung disawang. Tapi juga dibersihkan. Tur ya lillahi ta'ala, ora ben dialem karo dukuhe atau ben dialem karo takmire. Terus mengkonek pas zakat fitrah disantuni, tidak ada kaitannya itu. Minal masjid ilal masjid. Panjenengan boten kudu minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Apa meneh Masjidil Aqsa sing saiki terjajah di Filistin sana. Masjidil Aqsa niku boten aman, posisine posisi terjajah oleh Zionis, Israel, Yahudi. Ya. Maka marilah melalui pengetan. Pengetan, bukan perayaan. Saya membatasi, ini bukan perayaan. Meskipun namanya hari besar, hari raya. Tapi sesungguhnya ya itu istilah saja. Istilah administrasi negara, di mana negara memberikan kesempatan peluang bagi umat Islam untuk libur. Untuk mengadakan satu tazkirah atau peringatan, ini peristiwa ini. Nek bagi kula lan Pak Daroji lan para ASN ini peringatan kemudian libur saya akeh saya seneng. Saya akeh libure saya seneng, perlu tanggal abang apa meneh Maulid. Maulid ini adalah muncul belakangan dan ini tradisi sosial saja. Nabi tidak pernah. Tetapi bukan kok kemudian tidak boleh untuk pembelajarannya penting. Maulid itu di Iran sana itu malah pengenem. Ada maulid Nabi, ada maulid Fatimah, anaknya Nabi, ada maulid Ali, ada maulid Hasan, ada maulid Husain, ada maulid pimpinan mereka. Nggih. Nek awake dhewe ming maulid Nabi. Nek kira-kira diusul ke karo presiden, orang ming hari buruh, hari santri, ning hari maulid pengen 6. Dadi engko libure tambah 5. Soalnya libur iki kesejahteraan. Ini soal administrasi negara. Dan kita tidak usah negatif thinking. Karena ada yang gembar-gembor maulid Nabi bid'ah, Isra Mi'raj bid'ah. Nggih jalan tengahe jangan dirayakan sebagai layaknya hari raya Idul Fitri, Idul Adha. Kalau hari raya Idul Fitri, Idul Adha itu memang hari besar, hari bergembira. Idul Fitri bergembira setelah 1 bulan penuh berpuasa. Idul Adha bergembira dikanteni dengan puasa juga. Bahkan ada peristiwa besar berupa Idul Qurban. Memang bergembira, ria berpesta pora. Tetapi Isra Mi'raj, Maulid Nabi, 1 Muharram, Nuzulul Quran memang bukan untuk dihari rayakan, tetapi peringatannya untuk kita tidak lupa
nggo pemut, nggo pepeling, terutama hikmah pembelajarannya apa? Nabi ngendika kunu fid dunya adyafan wattahidu al masajida buyutan. Sampun kita waosaken kala wau ten muqaddimah. Kaitanipun kalian menjadikan masjid sebagai rumah kita. Lemboten rumah bersama dos pundi, langkung-langkung para kakung. Luar biasa. Para ibu misalnya boten masjid boten menapa Bu. Ning misale panjenengan ning omah yo salat, ning masjid yo salat, karo nggo makmur ke masjid, ten masjid yo luwih bagus melih. Tetapi sing parah, sing payah kuwi nek kakung-kakung ki doran ning masjid. Jarene Islam. Jarene lho. Salat ning omah kuwi nek salat sunah. Memang afdol shollu fi buyutikum illa al maktubah. Perintah Nabi sira padha salat ana ing omahmu dhewe-dhewe kejaba salat maktubah, salat wajib luhur, asar, maghrib lan isya. Mila nggih monggo aja aku salat ning omah wae, kejaba nek udzur. Nek sing udzur simbah-simbah kakung udzur mlakune ya wis angel, tur lagi lara misale malah ampun tindak masjid ngondakne nulari. Maksudnya ketika tidak udzur diparingi sehat, diparingi mlaku ya isih lincah ora sempoyongan pun mumpung bisa mlaku, mumpung sehat. Ayo ilal masjid minal masjid. Mengko nek dilalae umure tambah, fisike saya krepo. Lajeng arep mlaku wae angel, kepara malah ming ngathah-ngathang ning omah kriap-kriap, le salat yo nganggo gletak. Misale lho. Itu bagi yang terbiasa pada saat longgar sehatnya ke masjid klitah-klitih nek cara miri sewu. Ki ganjarane ora ilang. Ning nek pas sehat be keset wegah ning masjid, apa kira-kira nek pas sehat keset barang sakit dadi sregep. Mongko sakite mlakune wae angel. Nah, jadi memolo to menika. Inilah maka ibu bapak saudara sekalian yang berbahagia. Bagaimana kita meningkatkan kualitas penghambaan kepada Allah itu minal masjid ilal masjid. Mumpung durung ketekanan malaikat juru pati, mumpung isih ana uripe, aja kaya lakune kebo sapi. Ngin pujian menika ya eling-eling sira menungso temenono sembayang ngaji mumpung ana ya uripe, aja kaya lakune kebo sapi. Nek kebo sapi menika ora salat ya ora apa-apa. Ning kebolan sapi. Maka minal masjid ilal masjid sekaligus kesadaran bagaimana membuat rumah bersama. Dan kesadaran bahwa kita itu ora sak jege urip ning dunya. Kunu fid dunya adyafan. Rasul ngendika sira urip ing dunya kuwi dadiya tamu. Dudu kaya tamu, nek kaya malah dudu. Sira uripa ing dunya dadiya tamu. Kon dadi tamu, kon mertamu. Mertamu menika maksudnya apa? Ya njaga diri sing apik-apik, mertamu ki ya sing sopan. Ya diatur sedemikian rupa. Lan eling mertamu ki ora sak jege. Ya. Ora men tamu kok sak umur urip misalnya mboten. Kuno fid dunya adyafan dadiya sira urip ning dunya kuwi tamu. Satu kesadaran bahwa bertamu itu hanya sementara. Ora ono bertamu kok sajege. Artinya di dunia ini memang kita sementara. Nek sementarane mertamu dalam arti sesungguhnya yo maksimal 3 dina. Jadi boleh kalau mertamu datang panjenengan 3 dina disuguh
disubyo-subyo, dijamin kulinere 3 hari. Nek mertamu kok 4 dino 5 dino, nek 4 dino ki sing dari keempat wis kudu mbayar. Nggih. Ya. Hukumnya Nabi niku bertamu itu ya 3 hari. Nek 4 dino, 5 dino, hari keempat, hari kelima kudu mbayar, kudu ngontrak. Disuguh niku kudu mbayar. Ya maksudnya kudu menika etungane normatif lan akhlaknya bertamu. Ya nek ming tunggale suka Sumatera ning kene 5 dino masa sing 2 dino ditagih. Ayo saru. Tetapi itu bukan saklek. Artinya mertamu itu ono batese. Bahkan kita hidup di dunia sebagai tamu juga terbatas. Tidak akan kita tinggal selamanya di sini. Panjenengan KTP ini Kemiri Sewu RT 1 RW 2. Tempat tinggal itu kan tempat tinggal administratif miturut catatannya Pak Dukuh. Tempat tinggal kita sesungguhnya bukan di sini. Nyatane ya do mati ya ditinggal. Jadi dunia ini bukan tempat kita tinggal tapi tempat kita meninggal. Jadi awake dhewe ning donya ning Miri Sewu ki ming golek panggonan kira-kira kita arep mati ning endi. Nek normal lumrah ya matine ning Miri Sewu kejaba gek lara digawa metu ning rumah sakit. Ning ya misale mboten ten Miri Sewu ya ten Miri Sewu dan sekitarnya. Mati ning Jakarta wong Miri Sewu, Jakarta nak ya sekitarnya juga to menika. Misalnya. Jadi perintah Allah Subhanahu wa taala lewat rasulnya. Jadilah kita hidup di dunia itu bertamu, maksudnya kita itu tidak akan selamanya. Awake dhewe bertamu ning dunia menika ya mung sak umur. Mertamu 70 tahun. Ya nggih, 70 tahun niku mengko bali. Maka ketika orang mati istirjanya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sesungguhnya kita ini milik Allah, kula panjenengan menika kagunganipun Allah. Wa inna ilaihi rajiun. Lan sesungguhnya kita ini nanti akan kembali kepadanya. Kembali menika artinya apa? Ya bali, pulang. Jadi ning kene awake dhewe iki ming sementara silakan ngambil jatah atau sesuai pemberian jatahnya. Ada yang umur 7 kembali, ada yang umur 70 baru kembali, ada yang umur 80 orang kembali. Ya, maka umur panjang itu ya hanya menunda kapan kita itu akan diambil kembali oleh Allah. Mungkin ada keluarga kita yang ternyata sudah diambil. Apa panjenengan arep gondeli barange? Ora mungkin ya kudu dibalekake. Lan awake dhewe kudu sanggup, kudu siap-siap bakale nusul. Maka dadiya tamu sing sopan. Iki tamu, dadiya tamu sing akhlake terjaga sehingga nanti ketika kita sudah tidak bertamu, tidak ada celah cacat. Kalau soal kesempurnaan tidak harus sempurna. Jadi kaitannya pun kalian menjadikan masjid sebagai rumah kita. Rasulullah ngendika digabung ke kuno bidunya adyaban wattahidu al-masajida buyutan. Dadi yo sira urip ing dunya kuwi tamu lan dadekno masjid-masjid kuwi omah-omahmu, omah bersama. Ya. Kadang-kadang kita juga harus berpikir ratusan juta miliaran minggu omah pribadi bar kowe ming ditinggal mati nek ana ahli warise. Iya nek ahli warise iki do rukun, do kepenak, do ngalah. Ning rata-rata ahli waris yo podo-podo anak, podo-podo kakang adi, biyen yo gendong lan akrab, ning barang podo-podo dadi wong tua, akhirnya wah aku ki duwe butuh dhewe. Piye carane aku yo kudu ngendum nyigar separo. Nek perlu sing gedhe nggo aku, sing cilik nggo
kowe padahal tunggal. Maka sadarlah bahwa duniawi, materi, kebendaan itu yang kita akan tinggalkan itu belum tentu menjadi berkah, manfaat. Maka persiapkan juga anak turun ahli waris. Dan bapak ibu, apalagi yang rumangsa nggoto, nglumpukke bondo oke, ora susah kuatir. Besok aku mati piye yo, lembagi alah ahli waris sampean iki wis do pinter. Nek perlu pinter rebutan. Nggih, ora susah kuatir. Justru sing kuatir, aku tak lakoni nggoto. Otot kawat balung besi, sirah nggo sirah, sikil nggo sikil. Esuk sore pagi siang malam nggoto golek duit. Iki nek aku mati apa ya arep tak tinggal kabeh. Aja ana sing digawa mati, apa manfaatnya? Bagaimana disedekahkan untuk masjid, sawah diwakafke nggo nguri-uri masjid, nggo nguri-uri TPA, nggo nguri-uri panti asuhan. Padahal panti asuhan menika ya butuhe saking akeh. Leres mboten Pak Dukuh? Mongko ya cupet to menika. Nggih, tapi ndak apa-apa. Maka konsep materi, konsep rumah kita masing-masing, ya silakan saja diaseni, dihias sedemikian rupa, diragati. Ning sadarlah, ngertilah bahwa kuwi bakal ditinggal. Panjenengan ojo kabeh ditinggal nggo rebutan ahli waris. Tetapi hendaklah ada yang dibawa. Nggo sedekah, nggo derma, nggo berbagi. Jadi sedekah niku bahasa gampangnya berbagi, ora dipek dhewe. Bahasa Inggrisnya berbagi itu giving. Giving itu diberikan. Ada satu tulisan yang sangat bagus, The Miracle of Giving. Ya, rahasia atau mukjizatnya sedekah. Ora ana wong ahli sedekah kok dadi melarat. Ora ana wong ahli sedekah kok dadi nista. Sing sering dadi nista ki wong sugih pelit. Nggih bandane akeh ning disawang tok. Disawang dhewe, ditung dhewe karo disawang wong liya ning ora tau netes. Maka marilah apalagi untuk masjid. Wattahidu al-masajida buyutan. Maksudnya mari kita tengenke, kita prioritaskan untuk menjadikan masjid itu rumah kita. Nah perlu disesuai, diperpanjang. Dadekno masjid kuwi tempat untuk kumpul-kumpul. Apa meneh misale mengisak karo maghrib, niku ora ya ming sak jam punjul titik to menika. Maghrib mangkat ora sah bali. Wong omahe ya ming perak nunggu ngisak. Ngonek kira-kira maghrib udan gede, ngamalke sunah di jamaah angsal Pak Dukuh, Pak Imam. Ya, luhur asar, luhur udan gede panjenengan sisan, kemudian menjamak asar, maghrib ngisak, maghrib udan gede sisan jamak isak nggak apa-apa, terutama fasilitas kanggo sing kulino jamaah. Dan ini sunnah. Kenapa kita sampaikan terkait masjid? Karena belakangan mung niki tesih rada rendeng. Banyak yang memprotes, Ustaz, kok ono sing mulangke nek jarene maghrib sama luhur nggih. Nek subuh karo luhur yo maghrib ngisa sama luhur asar. Nek subuh karo luhur yo ora kok subuh-subuh terus jamak karo duhur yo mboten. Ana sing dadi pitakon lan dadi masalah, dadi perdebatan. Omahe ming kono kuwi mosok maghrib udan terus dijamak. Ya ora apa-apa pancen kuwi sunah, ora pandang omahe prak omahe ado. Mbok bilih ten mriki wonten masalah atas pertanyaan itu ya sekaligus jawab. Ndak masalah. Yang jadi persoalan pembelajaran kita itu sunnah pernah dilaksanakan oleh Rasulullah. Tur ora sak juga udan ben luhur, udan ben maghrib. Ning nek pas maghrib udan, luhur udan, kanggone sing kulino jamaah, tur dudu arep iktikaf lan siap ngenteni, boleh sekaligus
menghidupkan sunnah biar sunnah tidak punah. Mengko nek sampean maido, mengko akhire ora tau nindakake sunnah, sunahe dadi punah, awake dhewe ya ora pernah nindakake. Kayak kapan kula niku luhur arep bali, omah kula ya ming 100 meter. Kok jebulane udan gede tak nggo maca. Entuk setengah juz isi udan gede. Kula asar. Karang wis do bubar ya dhewe, rekane ya jamaah. Tekan ngomah asar kula mboten berangkat, istri kula mboten tindak masjid apa. Aku wis ngasar, istri kula mun mak jegake maido. Loh, asar kapan? Ya mau pas udan. Bagi yang tidak mau ojo nyalahake atau ojo mempersoalkan. Karena itu biarkan sunnah itu menjadi hidup. Wong ora bendino kok. Apa bendino nek rendeng mesti udan? Boten, rendeng ora udan ya ora apa-apa. Ora rendeng udan ya ora apa-apa kok. Walaupun dunekke mune udan munyo, udan kethek. Jadi ini adalah sunnah. Bagaimana penyelenggaraan ikhwal terkait kemasjidan itu lebih disemangati ketimbang panjenengan ngurusi omahe dhewe-dhewe. Minal masjid ilal masjid. Pagi ini saya ingin sampaikan kepada jamaah hikmah kita memperingati atau mempelajari atau mengadakan kajian bertema khusus Isra Mi'raj. Intinya al-Isra wal Mi'raj adalah minal masjid ilal masjid. Bagaimana jiwa kita, hati kita itu anane kaya-kaya ming digantungke mu'allaqatun bil masajid. Antine kaya kumandil-kandil. Anggere urung luhur ngenteni wis arep luhur urung yo. Alhamdulillah kula panjenengan ora kudu ndrenget srengenge. Ora kudu gantungan delok srengenge wis ana jam. Wah, kira-kira 10 menit meneh. Ya wis tak siap-siap wudu saka ngomah. Engko bali nyang sawah tilik. Nek wis tuwa-tuwa barang ning sawah ki cukup tilik mawon. Ora nggoto mokoki. Nek nggo ning masjid muni boyoke pegel ning macul sawah dirurui ora gelem misalnya. Nggoto sebentar lagi arep ngasar. Ya. Sebentar lagi arep maghrib. Wah, aku tak maghrib jagongan, wedangan, syukur tausiah. Ora keteng tausiah ki ora kudu ceramah. Ya saling takon, sing ora ngerti takon marang sing ngerti. Di satu jamaah alhamdulillah. Atau belajar Iqra, belajar alif ba ta sa jim ha ho dan seterusnya. Inilah minal masjid ilal masjid. Kalau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Waduh, nek nganggo unta ora kedeng sesasi. Tetapi karena memang ujian untuk umatnya, arep percaya karepmu ora percaya karepmu. Pada saat itu banyak orang yang tadinya setengah-setengah iman dadi murtad meneh. Ya, maido, oh Muhammad goroh. Mosok sawengi ora nganti kok iso tekan Palestina, padahal nek cara nggo numpak unta ora kedeng sesasi. Sekaligus ujian, maka muncullah Abu Bakar. Kalau yang menceritakan dan mengalami itu Muhammad, maka saya percaya. Maka Abu Bakar itu digelari as-siddiq, orang yang benar. Dan ini ujian bagi mukminin muslimin kala itu. Ujian bagi kita sekarang, ora kemudu-kudu Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, ning bagaimana minal Masjidil Muttaqin ilal Masjidil Muttaqin fi kemiri sewu. Misalnya, sadurunge Allah membatasi lebih ketat. Membatasi lebih ketat itu misalnya diparingi loro. Apa meneh diparingi loro sepanjang masa, sepanjang hidup. Monggo para mbah kakung, mbah uti sing limlaku isi lincah, monggo lincah-lincih ten masjid supaya masjidnya yang saya kira kemiri sewu kalau seluruhnya bisa
Ya kalau pamit yo misalnya ada perlu ya kalau mawon. Aja masjid kok ming kalau ning masjid. Pamite kerep. Ya. Munine repot. Jarine Pak Dukuh kae nyanyian repot dadi petani. Salate sering lali. Ini Pak Dukuh nggih. Kula ngikuti YouTube tenan. Luwih-luwih yen wayah panen salate sering lalen. Luwih-luwih yen wayah tandur salate mundur-mundur isi meso mundur-mundur mbangane kelalen ya. Jadi sekali lagi minal masjid ilal masjid. Masjidil Haram di Mekah. Insya Allah Bapak Ibu menika sekedap malih mengke kita manfaatkan kagem syuruk. Insya Allah kula mengke tanggal 20 Ramadan badhe dateng Masjidil Haram. Iktikaf Saidul Fitri ten mriko. Kula ndereke beberapa kerabat. Jalaran yang njaluk diderekke. Nek kula rumangsa ya wis cukup. Wis. Ning ketika ada yang sambat Pak Fauzi kula nyuwun bareng panjenengan umroh ya. Ya kula ngomong ya kira-kira meh arep Ramadan pilih Ramadan apa pilih non Ramadan. Duit kula terbatas ya sadurunge Ramadan. Barang liya dina kok itik-itik jarene anak kula kan Ramadan mawon ning larang. Ya ora apa-apa wong sing bayari anake. Di Masjidil Haram. Kenapa? Karena umroh di bulan Ramadan itu Nabi ngendika inna umratan fihi ta'dulu hajatan atau hijatan ma'i. Sesungguhnya umrah di bulan Ramadan itu setara dengan haji bersama saya. Ya Alhamdulillah kalau 2019 pernah berkesempatan iktikaf di sana, Idul Fitri di sana. Ada nuzulul Quran katanya 17 Ramadan, tapi ten mereka peringatannya 27 Ramadan. Ini menunjukkan bahwa tanggal itu ora penting. Di Masjidil Haram itu kalau malam 27, ya Allah Pak, tumplek-plek sing nate haji apa mulai haji akbar itu lebih dahsyat lagi. Karena haji itu kuota terbatas, sak dunya we dibatasi. Tur wong Mekah nek musim haji do lunga. Ya, do lunga. Sengaja mengosongkan terutama mayoritasnya. Sengaja biar iki awake dhewe lunga wae ben dinggone karo haji-haji saka Kemiri 1000. Tapi kalau di Ramadan apalagi musim iktikaf sepertiga Ramadan terakhir, mereka sak dunya ora ana kuota. Wong Mekah juga rada metu, wong Mekah sing soleh-soleh ki nglegake dosa keluarga Umayyah ado. Ni yo sak bis kecil kae sing bojone loro telu barang yo sak angkut kabeh. Dadi wong Mekah ya ora lunga, wong sak dunya ora dibatasi. Orang-orang muslim sekitar kota Mekah, Thaif, Jeddah, Damam, Riyadh nika ya do nglumpuk. Maka luar biasa. Orang ming masjid dalan-dalan mon kebak. Tapi alhamdulillah nggih selalu tertib. Mila nggih ngiras pantes kula ngajak-ajak menika mboten kula pamer. Kula ngajak-ajak monggo. Bersama saya yo tak derek ayo. Tidak bersama saya juga enggak apa-apa. Apalagi yang kepingin ke sana atau kangen ke sana sudah haji, sudah umroh, ini ngisi kangen ayo. Apalagi di bulan Ramadan karena umroh di bulan Ramadan itu setara dengan haji. Orang yang titik haji bersama Nabi, padahal Nabi sudah tidak ada afdolnya atau fadilahnya atau keutamanya atau pahalanya. Monggo nggih ewa semanten kula ngajak-ajak nggih wis kuotane tertutup sakniki. Ya Allah setelah haji membludak karena Covid, karena antrian menika umroh juga luar biasa. Jadi haji sak menika rak nggih. Bagi yang belum lunas kan naiknya juga sangat banyak. Bagi yang sudah lunas 2020 tidak menambahi. Bagi yang lunas sekarang menambahi sekitar berapa? 30-an apa 20 berapa? Ya. Bagi yang lunas tahun lalu nambahi 9 juta dan sebagainya. Mila sakniki ongkos naik haji menika mboten ONH Pak Dukuh. Nek ONH itu ongkos naik haji, saiki OHN. Ongkos haji naik. Nah.
Mula karena naik ada yang terbatas tidak sanggup sing mundur ya wonten. Lajeng umroh menjadi alternatif. Apalagi umroh di bulan Ramadan. Sekarang di imigrasi mon antri paspor luar biasa. Mila nggih, monggo kelihatannya untuk umroh di bulan Ramadan untuk hari-hari ini kemungkinan juga sudah pada kuota tertutup. Ya Ramadan yang akan datang atau monggo barangkali ada. Sing penting kula mendakwahkan, mentablikkan, ngajak-ajak bahwa umroh di bulan Ramadan itu setara dengan haji bersama Nabi. Nek do orang duwe ongkos kepingin niat ora apa-apa. Nek perlu panjenengan ya wis biasa salat, biasa poso. Poso kuwi kanggone wong Mekah luwih berat mbangane haji. Ning awake dhewe poso ora luwih berat mbangane haji. Niat umroh niat haji ndak apa-apa. Aja ngendas-ngendasi Allah tangel lamun mosok kaya aku arep bisa haji. Jangan. Sapa ngerti kok ana dalane. Nek golek gratis ya ora kena dijagake. Aku kepengin haji ning gratis. Saged mboten Pak Fauzi? Saged. Bareng panjenengan saged. Ning syaraté kumpul ning Masjidil Haram. Le numpak pesawat bayar dhewe, le hotel bayar dhewe, bareng kula ning kumpul ning Ka'bah kono kae. Gratis. Mugi-mugi ingkang kita aturaken wonten ing enjing menika dadosa pembelajaran, dadosa hikmah, dadosa peningkatan kualitas kita kepada Allah Subhanahu wa taala terkait Al-Isra wal Mi'raj. Mugi-mugi peningkatan le semangat uri-uri masjid lan salat 5 waktu.